Tua ciang, tua hi ciang ka nu in tangthu gen ding hi ei. Pasian in phatna i neih khit ciangin ah, tuni i tangthu gen ding a thulu pen Jesu i damsakna pawi cih thulu hi in ah, Luka a lian 4, a neu 38 panin ah 44 sungah kimu thei hi. Tangthu i gen ma in ah, tuni i kamdot ngah ding hong zui masa vo maw. Baih lua a tom mahmah khat. Ka cinat laitakin, ka cinat laitakin, nong veh uh hi. Nong veh uh hi. Baih hia? Ka cinat laitakin, ka cinat laitakin, nong veh uh hi. Nong veh uh hi. Mate a lian 25, Mate a lian 25, a neu 36, a neu 36. Mate a lian 25, Mate a lian 25, a neu, a neu, 30 le, 36. Guk. Oi, lenpian zui nai lo cia khat vei zui sak lai ni maw. Ka cinat laitakin, ka cinat laitakin, nong veh uh hi. Nong veh uh hi. Mate a lian 25, Mate a lian 25, a neu, a neu, 36. 36. Wow, siam ei, tun bel a aw ngaih sa sa pai lian hi zong maw. Tua leh no na ci uh a na ngei hia, kua teng ci na ngei? Kei zong ci na ngei, ci na ngei lo bel leitungah om lo thei maw. Tuni in ah Topa Jesu in ah cina tampi tak damsak pawi dan a om zihziah ci, tua tangthu ken hong gen ning maw. Khatvei lai in ah Topa Jesu leitung a om lai a, aman sun ciang a tua dan a mite khawng sam in ah, mite khawng pai ngeingai, naupangte khawng a khuk tung khawng a tawi, tua hi ciang tangthu hoih nono khawng gen. Tua bek tham lo a, mi cinate khawng hong pai in ah, ama kiangah damna a ngah nuamte khawng hong pai. Tua dan a nisim aman hun, a hun teng hawm thawh den e, a hun kigak mahmah e maw. Tua dan a khatvei ciang a amah zong gim lua tai ciang a, tun tawmvei tawlnga pak ni ngei ci in ah, koi teng ah hong tawlnga hiam cih leh Peter te in ah, den ciang dong ding, kuate in ah tawlnga ci leh? Peter te. Peter te in ah hong tawlnga ding a hong pai hi ci. Tua Peter te in ah tawlnga ding a hong pai in ah, amah zong, oh, hih teng ah tawmvei tawlnga pak ni ngei ci a om laitak a thu khat hong piang, bang thu hong piang hiam cih leh Peter i a zi i a nu, a zite i a nu pen a sungnu kici maw. Peter i a zi i a nu, a sungnu pen a cina, a cina in a ci khawng sa in a khua khawng dam in a, tua ciang a, oh, amau cih nading thei lo in a, zatui khawng pia maw, tua hi ciang a tuivat khawng tawh a tal khawng hihsak in a, a bang a hih theih dan ding uh a hih hih kei, ei hang a dam thei mahmah lo ei ciang a Peter le a zi in a Topa Jesu kiang gen ni ci. Tua ciang a Topa Jesu kiang a amau, Topa Jesu aw, hiah Peter i zi maw, Peter, ka nu ci, Peter in zong, ka nu hih teng ah a cina Topa ci. Tua ciang a Topa Jesu kiang a ko a leh Topa Jesu in a, koi teng ah ci. Aw, hih teng ah khan sungah om ei ci. Khan sungah pai in a, Peter nu i a khan ah maw, Peter sungnu i a khan ah pai in a, Topa Jesu in a, a khan ah pai in a, A cianga a sungnu pen hi a ci na na e maw, a ci a na cianga Topa Jesu in ah natna khempeuh paikhia o ci ziau, a kam tawh sawl ziau. Tua dan a sawl a le Peter i sungnu pen a ci a ling ziahziah, a natna a ci khua a sagaw a tang zo vet lo, a pau zo lo pen amah hong dam sitset ziau. Hong dam sitset ziau in tua cianga amah zong hong tho in ah Topa Jesu a ding meh khawng an khawng hong bawl in ah Topa Jesu pen an khawng pia e, Peter i sungnu in ah maw. Tua khit cianga tua Peter i sungnu pen cidam hi, Topa Jesu in damsak hi cih a zak uh cianga mite pen hong pai ziahziah, kuate khawng hong pai hiam cih leh mittawte, khuamu thei lote, tua khit ciang bengngongte, tua khit ciang khebaite, tua khit ciang pumzaw khezawte khawng. Ha, mi tampi tak hong pai ziahziah, banban a hong pai, hong pai, hong pai, pai in ah mi tam cih taka tam e. Tua hong pai khempeuh pen Topa Jesu in damsak ziahziah ahih cianga tua pen Topa Jesu i damsakna pawi ahi ve. Mi tampi tak damsak ahih ciang maw, tuni a i thulu pen. Tuni pen i tangthu gen ding tua teng hi in ah Topa Jesu in ah mi tampi tak damsak mate. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah eite zong tu-in ah mi a cina khawng, a luna, a khena ahi zonga natna a nei khat peuhpeuh a om ciangin ah tuate a dingin ah en i hih theih sunsun a i huh ding pen Topa in a deih. In ah en khat veivei ci khawng na in ah en an khawng zong, a duh uh a le an khawng zong en puak thei mate. Ahi kei leh an khawng i puak thei kei a le zong en thu ngetsak thei. Thu i ngetsak thei banah bang hih thak, bang hihsak thei lai en. Cinate a ding. Tuni tengah ei bang hileh, US bang hileh, mi khawng a cina ciang pak khawng va kipuak ahi na. Tua khit ciangah kat khawng bawl in ah, hi dan a kat khawng bawl in ah, lim khawng suai in ah, tua tungah, nang a ding thu ngetsak ing ei, hong ngai mahmah ing ei, ci-in an khawng kat khawng va puak mate. Tuate pen in ah, mi cinate i lungnuamsak e maw. Tua mah bangin ah eite zong i hih theih sunsun a mi cinate, mi a gentheite pen i kep ding Topa in a deih hi. Mi cinate i kep ciangin ah Topa Jesu in ah ka cinat laitakin ah hong veh uh teh a cih dan a mate. Mi cinate i kep ciang a genthei khat pen i va kep ciangin ah Topa Jesu in ah kei tungah hong bawl hi uh teh ci. Mite i hehpih ciang, mite tungah a hoih i bawl ciangin ah Topa Jesu tungah a hoih a bawl hi hang. Tuni i tangthu gen ding tua teng maw leh. Tu-in ah papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Dotna kipan ni leh tuni in ah hoih takin ah na ngaihsak vo leh. Tuni dotna zong tom mahmah ding, baih mahmah ding hi. Nambat khatna ah hih tangthu i zak sunga cina pen A na Peter hi ci, nihna, B na pen kua hiam cih leh Peter i a zi hi ci, C na pen Peter i sungnu hi ci. A, B, C koi pen tel ding? C. C, C pen phi man bang ta, kua ne? Sungnu. He, Peter i sungnu maw, a dam lo pen Peter sungnu hi ci. Tua ciangah Peter sungnu pen Jesu kiang pana damna ngah khit tak ciangin ah mi cina tampi tak hong pai hi ci. Jesu in tuate pen awlmawh lo hi ci. Man lo, man lo? Man lo. Man lo, man bang ci ta? Aman damsak. He, damsak ahih ciangah damsakna pawi kici hi. Tua leh a tawpna penpen ah no zong khat tek na gen lang maw. No cinate pen koi banga huh thei ding, en i huh thei hiam? Gift khat pia ding. Gift khat pia ding, tua ciang nang bang hi ding? Flower. He, flower. Pak ci ni maw. Pak. He, pak pia thei hiam? Pak. Tua banga en cinate zong, naupangte nangawn zong cinate huh theihna, amaute lungnuam ding pia thei hi ci. Tua leh tuni in ah tangthu genna dotnate tua teng hisak ni in ah, hih tangthu sungah eite zong naupang neu bel i hih hangin ah Jesu kiangah thu ngen thei, i dam loh ciang mate thu ngen thei in, hun khat lai-ah a damsak Jesu in tuni i thungetnate hong dawng, hong damsak ding hi. Hua a gamla pipi ah pupute, pipite zongin, papite zongin thu i ngetsak leh Jesu in hong dawng ding hi. Eite in ah mi cinate i huh ciangin ah Pasian na sem hi hang ci-in ah tua i tangthu in hong gen hi. A za ngai khempeuh i biak Pasian in ah thupha hong pia ciat ta hen. Amen.